Hare Krishna Archana. Hare Krishna Archana. Hare Krishna. Krishna Gurumani. Nizaima. Hare Krishna Gurumani. Hare Krishna Gurumani. Yes, yes. Okay, now I can hear you. Yeah. You know, I'm not able to get in touch with Archana. I think we'll just begin without her. She doesn't seem to be answering. I don't know where she's gone. Guru Maharaj, you hear? We can hear both you and Archana Mataji. But yes, show it. Archana Mataji, can you hear us? Yes, I can hear you very well. I can hear Guru Maharaj also, but he can't hear me. I can hear you. Oh, now you can hear me. Okay. I'm going to begin. Om Jnana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksurun Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhai Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasade Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. We're reading the Nectar of Devotion, and we're on chapter 2, which is entitled The First Stages of Devotion. ตอนนี้เราอ่านจากหนังสือนำทิพย์แห่งการอุทิศตนเสียสละเราอยู่ในบทที่2ชื่อบทว่าระดับแรกแห่งการอุทิศตนเสียสละ So Rupa Goswami is describing to us what is the initial stages of devotional service. ตรงนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของที่รูปโกสวามีเนี่ยกำลังอธิบายให้เราฟังว่าในระดับเริ่มต้นของในระดับแรกของการอุทิศตนเสียสละรับใช้เนี่ยจะเป็นอย่างไร And so the important item is that one should always follow the instructions of the spiritual teacher. หนึ่งในหัวข้อที่สำคัญก็คือบุคคลเนี่ยควรที่จะปฏิบัติตามคำสั่งของพระอาจารย์ And one should follow the scriptures, and one should follow the instructions of the saintly persons. แล้วก็ควรที่จะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระคัมภีร์ด้วย So Srila Prabhupada was describing how there are 4 different ashrams and 4 different varnas. และเสียพระพันธ์ก็ทรงอธิบายว่าถึงความสำคัญของวารณะทั้ง4และก็อาชรามทั้ง4 And it doesn't matter what position one is in, the regulative principles have to be followed by everyone. ไม่สำคัญว่าเราเนี่ยจะอยู่ในวารณะหรืออาชรามไหนแต่ว่ากฎระเบียบเนี่ยจะต้องปฏิบัติโดยทุกวารณะและทุกอาชราม It doesn't matter if you're a beginner or if you're very advanced. Everyone follows the same principles, the same rules and regulations. ไม่จำเป็นว่าเราเนี่ยจะเป็นนักปฏิบัติคนใหม่หรือว่านักปฏิบัติคนเก่ายังไงเราก็ต้องปฏิบัติตามทุกข้อระเบียบที่ได้บอกไป So Srila Prabhupada explains that if this rule and regulation is followed, then all the other rules will also follow. ตัวนี้เสด็จพระบาทสอนอธิบายบอกว่าถ้าเกิดว่า
ได้มีการปฏิบัติตามกฎระเบียบเนี่ยกฎอื่นๆเนี่ยมันก็จะปฏิบัติตามมา The first rule and regulation is that we should always remember Krishna. กฎข้อแรกที่จะต้องมีเนี่ยก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องระลึกถึงคริชนา And if we do that, then all the other rules and regulations will also follow. แต่ถ้าเกิดว่าเราทำสิ่งนั้นได้เนี่ยกฎปฏิบัติข้ออื่นๆเนี่ยก็จะตามมาให้เราทำได้ด้วย So then Rupa Goswami gives evidence to quote from the Srimad Bhagavatam from the 11th canto, 5th chapter, verses 2 and 3. แล้วศิลรูปโกสวามิเนี่ยก็ได้อ้างมาจากหนังสือสีมัดบอกว่าตามในภาคที่5บทที่ภาค11บทที่5สโลกที่2กับ3 And there it's a conversation which took place between Chammasa Muni and Maharaj Nimi. นี่เนี่ยเป็นบทสนทนาของชัมมาสามุนีและก็มหาราชนิมิ So Tammasa Muni is one of the 9 Yogendras. ชัมมาสามุนีเนี่ยเป็นหนึ่งใน9 Yogendras. The 9 Yogendras are great devotees. They travel throughout the universe preaching Krishna consciousness. พวกเขาเนี่ยเป็นดวงวิญญาณผู้ยิ่งใหญ่ที่เดินทางไปทั่วเพื่อเผยแพร่ศาสตร์แห่งคริชนาที่สงบ So they came to the palace of Maharaj Nimi to give him instruction. ได้เดินทางมาที่บ้านของมหาราชนิมิเพื่อที่จะให้คำสั่งเขา Maharaj Nimi was a sincere devotee. He had many nice questions and he was eager to get the association of these 9 Yogendras. ราชนิมิเนี่ยเป็นสาวที่ดีมากแล้วก็ปฏิบัติตนเนี่ยเพื่อที่จะแล้วมีคำถามดีๆมากมายที่จะถามกับโยเกนดัสทางการ So Chamasa Muni told the king that the 4 different social orders, the 4 different varnas, the Brahmin, the Kshatriya, Vaishya, Sudra, they all come out of the different parts of the body of the universal form of the Lord. แล้วท่านเนี่ยก็บอกกับท่านนี้ว่าความจริงแล้วเนี่ยวรรณะต่างๆเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยได้เกิดมาจากส่วนต่างๆขององค์พระขวาน The Brahmanas come out from the head. บอกว่าพราหมณ์เนี่ยมาจากศีรษะของพระองค์ The Kshatriyas come from the arms. แต่พวกกษัตริย์เนี่ยมาจากแขนของพระองค์ The Vaishya come from the waist. แล้วพวกไวชยเนี่ยมาจากบริเวณเอวของพระองค์ And the Sudras come out from the legs. แล้วก็พวกซูดรัสเนี่ยมาจากเท้าของพระองค์ And the same way, the sannyasis come out from the head. ในระดับเดียวในเหมือนกันเนี่ยพวกสัญญาสีเนี่ยก็มาจากศีรษะของพระองค์ The vanaprasthas come from the arms. แต่พวกวรรณปรัสตาเนี่ยมาจากแขนของพระองค์ The grihastas come from the waist. แล้วก็พวกกริฮัสตาเนี่ยมาจากบริเวณเอวของพระองค์ And the brahmacharis come from the legs. แล้วก็บรหมจารีเนี่ยมาจากขาของพระองค์ So people are classified into different positions according to their qualification. แล้วก็ผู้คนเนี่ยก็ได้มีการแบ่งแยกเอาไว้ตามคุณสมบัติของพวกเขา So in the Bhagavad Gita, Lord Krishna himself said that he created these divisions in this society. ในพระกวดขีตาเนี่ยพระองค์เจ้าคริชนาทรงบอกเองเลยว่าพระองค์เนี่ยเป็นคนที่แบ่งแยกสัดส่วนนี้ในกลุ่มมนุษย์ขึ้น And he created them according to their qualification, not according to their birth, but according to their qualification. แล้วพระองค์เนี่ยก็ทรงแบ่งแยกออกมาตามคุณสมบัติของแต่ละคนไม่ใช่จากการเกิดของแต่ละคน
So different parts of the body, they do different activities. แต่ละส่วนของร่างกายเนี่ยก็ทำงานในทำหน้าที่แต่ละอย่างที่แตกต่างกัน In the same way, different occupations and different ashrams, they have different duties. ในลักษณะเดียวกันแต่ละคนในแต่ละวรรณะแล้วก็แต่ละอาชีพมันก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไป So although they have different duties, the purpose of their activities is always the same. It's to please the Supreme Personality of Godhead. ถึงแม้ว่าจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยแต่ว่าจุดมุ่งหมายหรือว่าจุดประสงค์จะเป็นหนึ่งเดียวกันจุดประสงค์นั้นก็คือทำให้องค์พระขวานทรงพึงพอพระทัย As it is said in the Bhagavad Gita that Krishna is the supreme enjoyer. ได้บอกไว้ในหนังสือพระวกิตาว่าคริชนาเนี่ยเป็นผู้สุขเกษมสำราญสูงสุด So it doesn't matter if you are a Brahmana or a Sudra. Our purpose must be to satisfy the Supreme Lord by our activities. ไม่จำเป็นว่าเราจะเป็นบราหมณะหรือว่าจะเป็นสูตรแต่หน้าที่ของเราก็คือทำให้พระองค์เนี่ยทรงพึงพอพระทัย And then there's a verse in Srimad Bhagavatam to support this. แล้วก็มีสโลจากในหนังสือสิมาบอกว่าตามเนี่ยอ้างอิงไว้ในที่นี้ Everyone must be engaged in his particular duty. บอกว่าทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติตามหน้าที่โดยเฉพาะของตน But the perfection of doing our duty is how much we have satisfied the Supreme Lord. แต่ความสมบูรณ์ของงานนี้ควรทดสอบดูว่าองค์พระขวานทรงพอพระทัยกับกิจกรรมเรามากเพียงใด So if everybody has a different position, somebody's a Brahmana, someone's a Sudra, someone's a sannyasi, someone's a grihastha, they're different duties. แต่ละคนเนี่ยก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป So everyone has to act according to the position they're in. ทุกคนเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ตามสถานภาพของตน And their activities must be pleasing to the Supreme Personality of Godhead, or else they will fall down from their position. แล้วก็กิจกรรมของท่านเนี่ยก็ต้องทำไปเพื่อให้องค์พ่อเนี่ยทรงพึงพอพระทัยไม่งั้นเขาจะตกต่ำจากหน้าที่ของ For example, a Brahmana is born from the head of the Supreme Lord. ตัวอย่างเช่นบราหมณะที่เกิดจากพระเศียรของพระองค์ But the duty of the Brahmana is to preach the teachings of the scriptures, and particularly the Vedic teachings. แต่ว่าภารกิจของเขาเนี่ยก็คือการสอนเกี่ยวกับพระเวทให้กับผู้คน In Sanskrit, the teaching of the scriptures is called Shabda Brahman. It's transcendental sound, spiritual sound vibration. ในภาษาสันสกฤตเนี่ยการสอนพระเวทเนี่ยจะเรียกว่า Shabda Brahman. So because the Brahmana, he's come from the head of the body, so he represents the head of the social body, of the society. Brahmanas are like the head in the social body. เพราะว่าบราหมณะเนี่ยเป็นหัวเพราะฉะนั้นแล้วจึงมีความสำคัญที่จะต้องให้ความเกี่ยวกับความรู้ And when the Brahmana eats, he will eat food on behalf of the Supreme Lord. แล้วก็เวลาบราหมณะรับประทานเนี่ยก็คือท่านจะทานเป็นตัวแทนขององค์พระขวานเนี่ยแล้วก็ทาน So there's a Vedic injunction. It says that when a Brahmana eats, we should understand that the personality of Godhead is eating through him. ตามหลักประเวทเนี่ยจะบอกไว้ว่าเวลาที่พราหมณ์เนี่ยรับประทานเนี่ยเราจะต้องเข้าใจเลยว่าอันนั้นเนี่ยเป็นการรับประทานขององค์พระขวานองค์พระขวานเนี่ยทรงรับประทานผ่านทางพราหมณ์
But Prabhupada then makes the point, he said, the Brahmana's business is not just to eat, but he also has to preach. แต่ว่าเสววันจะเน้นในจุดที่บอกว่าบรามณะเนี่ยไม่ได้หมายไว้เพื่อให้กินอย่างเดียวแต่ว่าเพื่อให้สอนด้วย He will preach the message of the Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam, and he will preach to the whole world. เขาเนี่ยจะสอนศาสตร์ให้พระกวดกีตาแล้วก็สริมาบอกว่าตับแล้วก็จะสอนให้กับทั่วโลก And in the Bhagavad Gita, in the 18th chapter, Lord Krishna said, if one is preaching the message of Bhagavad Gita, then he is very, very dear to Lord Krishna. แต่ในพระกวดกีตาเนี่ยคริชนาก็ทรงตรัสไปว่าใครที่สอนศาสตร์แห่งคริชนาเนี่ยให้กับผู้อื่นจะเป็นที่รักยิ่งของพระองค์ And anybody who is preaching this message of the scriptures, then he is actually a Brahmana. และใครก็แล้วแต่ที่สอนศาสตร์นี้เนี่ยศาสตร์ของพระเวทเนี่ยให้กับผู้คนอยู่เนี่ยเขา And if you feed that person, it's as good as feeding the Supreme Lord directly. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยให้คนนั้นรับประทานมันก็จะดีเท่ากับการที่เราให้องค์พระกวานรับประทาน The Brahmanas are so dear to Lord Krishna. Lord Krishna likes cows and he likes Brahmanas. แล้วเป็นบุคคลที่รักยิ่งของบรามณะเป็นบุคคลที่รักยิ่งของคริชนามากแล้วทั้งบรามณะและก็ทั้งวัว Lord Krishna in Vrindavan, he has one Brahmana friend, Madhu Mangal. คริชนาเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นพราหมณ์อยู่ที่บรรดาวันคนหนึ่งชื่อว่ามาดูมังกร Madhu Mangal, we often show him to be a little small and a little fat. มาดูมังกรเนี่ยเราจะรู้จักกันในนามของคนที่มีรูปร่างไม่สูงมากแล้วก็อ้วนๆหน่อย He's a little fat because he's a Brahmana, and the people like to feed Brahmanas because they know they get a lot of blessings when they feed the Brahmanas. เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นบราหมณัสหรือว่าเป็นพราหมณ์นั่นเองแล้วก็ผู้คนเนี่ยก็รู้ว่าได้ประโยชน์จากการให้พราหมณ์เนี่ยรับประทานก็เลยจะให้เขาเนี่ยรับประทานเยอะเนาะ Just like devotees, people like to feed devotees. They always like to give them food. เหมือนกับสาวกผู้คนเนี่ยจะชอบให้สาวกเนี่ยรับประทานอาหาร Because they know that when they're feeding the devotees, they're getting rid of their karma to the devotees. เพราะเขารู้ว่าเวลาเขาให้สาวกรับประทานทำให้เขาเนี่ยเป็นอิสระจาก So a devotee is very careful about from whom he will take food from. สาวกเนี่ยก็จะมีความระมัดระวังว่าเขาเนี่ยจะรับประทานอาหารจากไหน And Prabhupada told devotees you should not take any cooked food from people who are not vegetarian. เซลล์พานเนี่ยก็จะย้ำเตือนเราอยู่เสมอว่าเราไม่ควรที่จะรับประทานอาหารจากบุคคลที่ไม่ใช่กินเจเลย And Prabhupada one time in London, I remember there was one man, he came and he asked Prabhupada to come to his home. So Prabhupada asked the man, do you eat meat there? And the man said, well, yes, sometimes. So then Prabhupada said, then I will not come to your home. มีครั้งหนึ่งที่ลอนดอนท่านจำได้เลยว่ามีคนหนึ่งเนี่ยชวนศิลปะพานไปที่บ้านเพราะว่าพระพานมาบ้านผมหน่อยสิครับแสดงพระพานถามว่าที่บ้านเธอเนี่ยเธอกินเนื้อสัตว์ไหมผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่าอ๋อบางครั้งผมก็มีรับประทานบ้างครับแสดงพระพานก็บอกว่าโอ้เธอกินเนื้อสัตว์เนี่ยอย่างนี้ฉันไม่ไปบ้านเธอ So the man was quite affected. He was so shocked when Prabhupada said that. And he thought about it, and then he decided, he went home, he made his home vegetarian. แต่ในผู้ชายคนนั้นก็รู้สึกว่าทำไมพระพานพูดอย่างนั้นนะแสดงก็เลยกลับไปบ้านแล้วก็คิดทบทวนหลังจากนั้นเขาก็เลิกกินเนื้อสัตว์
But Prabhupada was very concerned about devotees because he knew people would be wanting to give devotees food and to feed them grains, and he knew that by giving them grains, then the devotees would be taking their karma. เพราะว่าสาวกเนี่ยจะอยากคนอื่นเนี่ยเขาจะอยากให้สาวกเนี่ยกินกินข้าวกินธัญพืชธัญญาหารเพราะว่าหลังจากที่กินแล้วเนี่ยเขารู้ว่ามันจะได้บุญเพราะว่าสาวกเนี่ยจะเอาบาปของเขาเนี่ยไป And Prabhupada also did not like us to take any food in the aeroplanes. แล้วก็ศิลปภาเนี่ยก็ไม่ชอบให้เราเนี่ยรับประทานอาหารที่เครื่องบินด้วยบนเครื่องบิน He said the airplane food is not pure food. It's not going to be good for you to eat. There's going to be karma there. Don't eat the food they give you in the airplane. ศิลปภาจะบอกว่าไม่ให้เราเนี่ยทานอาหารบนเครื่องบินเพราะว่ามันจะเป็นอาหารมันมีกรรมเยอะอาหารเราไม่ใช่อาหารบริสุทธิ์ And Prabhupada said, when Prabhupada would take on the airplane, Prabhupada would bring his own food with him to eat in the airplane. ตอนนี้ศิลปภาไปบนเครื่องบินเนี่ยพระพานก็จะมีอาหารของตัวเองนำไปรับประทาน And we can also tell people, just give me some fruit. But when they give fruit, we should tell them, just give me the fruit before you cut it. Uncut fruit. เราสามารถเนี่ยบอกคนให้เขาเนี่ยให้ผลไม้กับเราได้แล้วก็ให้เขาให้ผลไม้แบบว่าผลไม้ที่ไม่ตัด Prabhupada said, if they cut it, they'll use a knife. Maybe they'll use the same knife which they used to cut meat. So he said, don't let them cut any fruit for you. Just take the fruit uncut, and you can always wash it and cut it yourself. แล้วก็เซวาพันจะบอกว่าให้เราเนี่ยกินเพราะว่ามีดที่เขาใช้เนี่ยเขาอาจจะใช้มีดที่เขาใช้ตัดเนื้อสัตว์ตัดก็ได้เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะรับประทานเราควรให้เขาเอาให้ผลไม้สดกับเรามาแล้วเราไปตัดเอง So these are some important principles to remember. ตรงนี้เป็นหลักธรรมที่สำคัญที่เราควรที่จะจำ So to be a devotee, it's a responsibility which we have. Generally, devotees, we don't like to go out to eat in restaurants. เราเป็นสาวกเนี่ยเราก็มีหน้าที่ความรับผิดชอบของเราโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสาวกเนี่ยจะไม่ชอบที่จะไปกินตามร้านอาหาร And Prabhupada would tell us in Mayapur, when devotees would come from the West, they'd come to India and they would want to go out to eat. And Prabhupada would tell them, don't eat in the restaurants. เพราะว่าตอนสมัยนั้นเนี่ยสาวกมาจากต่างประเทศเนี่ยพอไปถึงประเทศอินเดียก็บอกว่าอยากจะไปที่ร้านอาหารเนี่ยจะไปทานที่ร้านอาหารแต่เพราะว่าจะบอกว่าอย่าไปรับประทานที่ร้านอาหาร Often we find in the restaurants that people are not devotees and they're not vegetarians even, and so the food will have karma. เพราะเราจะเห็นได้ในร้านอาหารเนี่ยคนไม่ใช่สาวกคนไม่ได้รับประทานเจ So then, after describing about the Brahmana, then Prabhupada describes about the Kshatriya and the duty of the Kshatriya. หลังจากที่อธิบายเกี่ยวกับบรามณะเสร็จแล้วเนี่ยเซลล์บานก็อธิบายต่อถึงในส่วนของคเชตรีย And the Kshatriya, Prabhupada said, his duty is to protect the people, and we have to, the Kshatriya has to protect them from Maya. เราบอกว่าหน้าที่คือจะต้องปกป้องพวกเขาแล้วก็ปกป้องพวกเขาเนี่ยจากมายา So what the Kshatriya kings in the past, like great kings like Maharaj Yudhisthira, Maharaj Parikshit, they would make sure everyone did their duty according to their position in the Varnashram. อย่างเนี่ยหน้าที่ของมหาราชปริชิตอย่างนี้เนี่ยคือพวกท่านเนี่ยจะปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเอง And so Prabhupada said,
when Maharaj Parikshit, when he was touring his kingdom, one time he found there was a black man who was attempting to kill a cow. และในระหว่างที่มหาราชปริชิตกำลังทำหน้าที่อยู่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยท่านจะเห็นผู้ชายดำเนี่ยพยายามจะฆ่า So this man was dressed like a king, and he was going to kill a cow. This man, his name was actually Kali. แล้วท่านเนี่ยก็จะเห็นผู้ชายคนนี้ว่าแบบพยายามจะแบบว่าสังหารวัวอยู่แล้วก็ผู้ชายคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าคาลี So this man was the personality of Kali, and he was coming to bring Kali Yuga onto the planet Earth. ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเนี่ยเป็นคาลีแล้วเขาก็กำลังจะนำความเป็นคาลียุคเนี่ยมาให้กับโลก So when Maharaj Parikshit saw him, Maharaj Parikshit took his sword and he was going to kill that man. หลังจากที่มหาราชปริชิตเห็นแล้วเนี่ยมหาราชปริชิตก็ชักเอาอาวุธของเขามาแล้วก็กำลังจะสังหารเขาแทน He was shocked to see that anybody in his kingdom could do harm to a cow. แล้วก็รู้สึกตกตะลึงมากที่เห็นว่าในราชอาณาจักรของตนเองเนี่ยมีคนคิดที่จะทำร้ายวัว So this is the duty of the Kshatriya. They have to protect not only the people, they have to protect the animals, especially the cow. อันนี้เนี่ยก็คือมันเป็นหน้าที่ของคนที่ไม่ใช่หน้าที่ของกษัตริย์ที่ไม่ใช่แค่ปกป้องคนเท่านั้นแต่ว่าต้องปกป้องสัตว์ด้วยไม่ให้เขาเนี่ยถูกทำลาย So in order to give protection, they will often use violence in order to protect the people and the cows. ในการที่จะปกป้องเนี่ยเขาจะใช้ความรุนแรง So violence can be used in the service of Krishna. ความรุนแรงตรงนี้เนี่ยจึงมีความจำเป็นหรือว่าสามารถใช้มันในการรับใช้กฤษณะได้ And we see in the Bhagavad Gita that Krishna is instructing Arjuna to fight on the battle of Kurukshetra. ในพระคัมภีร์เนี่ยเราจะสามารถเห็นได้ว่ากฤษณะเนี่ยทรงออกคำสั่งให้อร์จุนเนี่ยใช้ความรุนแรงคือต่อสู้ในสมรภูมิ Krishna wants Arjuna to fight in order to give protection to the people. กฤษณะเนี่ยต้องการให้อร์จุนเนี่ยสู้เพื่อเป็นการให้ความปกป้องคุ้มครองกับคน So this is the duty, this is one of the main duties of the Kshatriyas, that they have to protect people under their care. อันนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของผู้คน So there's a cooperation between the Brahmanas and the Kshatriyas. The Brahmanas, they will give the knowledge to the Kshatriyas, and the Kshatriyas, they will protect the Brahmins. อันนี้เนี่ยก็เป็นการทำงานร่วมกันก็คือพระมณะเนี่ยจะให้ความรู้แล้วก็คำแนะนำกับกเชตรียว่าจะต้องทำอย่างไรแล้วก็กเชตรียเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการปกป้องแล้วดูแลรักษาความปลอดภัยว่าจะต้องเป็นยังไง So when there's cooperation between the different occupations and the different ashrams, then the society will flourish and everyone will be happy. ถ้าเกิดว่ามีการทำงานร่วมกันของทั้งสองฝ่ายอย่างดีแบบนี้เนี่ยก็จะทำให้ทั้งคู่ทำให้สังคมเนี่ยอยู่ง่าย But we see in the history of the world that the Varnashram system fell apart. It failed because people became they became prejudiced. They thought, the Brahmana thought, I am high class and others are low class. พวกบราหมณะเนี่ยแต่ว่าสังคมเนี่ยจะมีปัญหาทันทีเมื่อในส่วนที่เป็นบุคคลที่อยู่ในวรรณะพราหมณ์เนี่ยเขาเริ่มคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นวรรณะสูงส่งและวรรณะอื่นเนี่ยเป็นวรรณะที่ตกต่ำ So as soon as someone thinks I'm better than others,
then there will be a problem in the world. เมื่อใดก็แล้วแต่ที่มีคนคิดว่าฉันเนี่ยเก่งกว่าเธอเมื่อนั้นปัญหาจะเริ่มขึ้น If the Brahmana thinks I am high class and he thinks the Sudra is low class, then this is not good. พระมณะเริ่มคิดว่าโอ้ฉันเนี่ยเป็นชั้นสูงแล้วพวกเขาพวกสุตราเนี่ยเป็นชั้นต่ำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ดี So in the body, all the parts of the body are important. แต่ในร่างกายเนี่ยทุกส่วนของร่างกายเนี่ยมีความสำคัญ The head is important, but the legs are also important. หัวเนี่ยมีความสำคัญแต่ขาเนี่ยก็มีความสำคัญเช่นกัน And the arms are also important, and the stomach is also important. แล้วก็หัวเนี่ยแล้วก็ท้องก็มีความสำคัญเหมือนกันมือก็มีความสำคัญเหมือนกัน So we have to appreciate all the different parts of the body. In the same way, we have to appreciate all the different parts of the society, the Sudra, the Vaishya, the Kshatriya, and the Brahmins. เหมือนการที่เราจะต้องเข้าใจในความสำคัญของทุกส่วนของร่างกายนี้เราก็ต้องเข้าใจถึงความสำคัญของทุกวรรณะในสังคมเหมือนกันตั้งแต่บราหมณะกษัตริยไวเชียแล้วก็สูตร So we heard about the Brahmana and the Kshatriya. Now Prabhupada is telling us about the Vaishya. He said the Vaishyas are meant for producing food. แล้วเราก็ได้ฟังในส่วนของบราหมณะกับกษัตริยไปแล้วตอนนี้เราจะฟังในส่วนของไวเชียซึ่งบอกไว้ว่าพวกเขาเนี่ยหมายไว้เพื่อผลิตทางการเกษตรหรือว่าผลิตอาหารนั่นเอง So you cannot produce food in the factory. You have to go farming. You have to work on the land to produce food. แต่เราเนี่ยไม่สามารถที่จะผลิตแบบผลิตเองได้ที่What is wrong with your microphone? I got a call, Gumash. I already ended. Now it's okay? Yes. So the Vaishyas not only produce food, they also can sell the food. They can distribute the food. ไวเชียเนี่ยไม่ใช่แค่เขาเนี่ยจะผลิตอย่างเดียวแต่เขาสามารถทำการค้าขายได้ด้วย And then the Sudras, they're the working class, and they will do all the laboring work. Because they don't have the kind of good intelligence like the Brahmana or the Kshatriya or the Vaishya, but they can follow orders. You tell them what to do, they'll do it. แล้วก็ในส่วนของไวเชียเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของผู้ที่ได้รับคำสั่งก็คือเราบอกเขาให้ทำอะไรเนี่ยเขาก็จะทำตามสิ่งนั้น So the Sudra's duty is to help the Vaishya or to help the Kshatriya or to help the Brahman. แต่หน้าที่ของสุดร้เนี่ยก็คือการช่วยไวเชียการช่วยกษัตริยการช่วยบราหมณ์ And they'll help them by doing different services in their homes or taking maybe like cooking, not cooking, but cleaning their home and washing their cloth and carrying things for them and working in the fields. แล้วก็งานที่จะทำเนี่ยก็คือเป็นงานช่วยเหลืออาจจะทำงานในสวนอาจจะทำความสะอาดซักทำความสะอาดนู่นนั่นนี่อะไรหรือว่าทำตามคำสั่งที่ตัวเองได้มาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ที่เขาจะทำ And everybody's meant to work together to help each other to make spiritual advancement and also material advancement. เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะต้องให้ความร่วมมือกันเพื่อที่จะมีการพัฒนาทั้งในส่วนของชีวิตทิพย์
และชีวิตวัตถุ Everybody has to take care of their material needs. They have to have food to eat, they need homes to live in, and they need clothes to wear, these different things. So they help each other to take care of their different needs. ทุกคนเนี่ยก็ต้องการอาหารต้องการยาต้องการสิ่งของอุปโภคบริโภคซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีความจำเป็นแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะได้รับมาด้วยการทำงานร่วมกันกับทุกวรรณะ Yeah. So the Sudra people, the working people, if they're given good food and if they're given nice cloth to wear and they have a place to live, then they're happy. They don't need anything more. สำหรับกลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มของไวชาแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้สิ่งที่เขาใจนี่ก็คือเขาก็ต้องการสิ่งที่ต้องการที่อยู่อาศัยที่ดีเสื้อผ้านุ่งห่มที่ดีอาหารที่ดีในการรับประทานแค่นั้นเนี่ยก็เพียงพอสำหรับเขาเลย And we see sometimes when you give money to the working people, to the Sudra people, they will use it to gamble and they will use it to take intoxication. They will do bad things with it. แต่บางครั้งเนี่ยเราก็เห็นได้เวลาเราให้เงินกับพวกกลุ่มคนที่เป็นไวชาแล้วเนี่ยเขาจะเอาเงินนั้นเนี่ยไปใช้ในการเล่นการพนันดื่มสิ่งมึนเมาอะไรแบบนี้ So the main thing is to give people nice food and clothes and a place to live. สิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะที่เราเนี่ยให้อาหารกับเขาให้เสื้อผ้าที่ดีกับเขาแล้วก็ให้ที่อยู่กับเขาที่ดีนะ So people should cooperate together to help each other and work together and appreciate each other. They should think everyone is important. They shouldn't discriminate against people. แล้วสิ่งที่จะดีที่สุดก็คือทุกคนเนี่ยควรที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็ทำงานร่วมกันอันนี้จะดีที่สุด And if we don't cooperate together, then Prabhupada said, then we will fall down. แต่ถ้าเกิดเราเนี่ยไม่ยอมทำงานร่วมกันเนี่ยเซพระวันบอกแล้วว่าเราจะตกต่ำลง And this is the problem, and now in the Kali Yuga at the present time, because Kali Yuga means the age of quarrel. อันนี้เนี่ยปัญหาที่เราเจอกันอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะว่าสมัยปัจจุบันนี้เนี่ยคือกาลียุกะคือยุคแห่งการทะเลาะวิวาท People don't want to do their duty, and people become proud. Somebody calls himself a Brahmana. บุคคลเนี่ยไม่ยอมที่ปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองแล้วก็มีความยิงยโสโอหังในชั้นของตัวเองเช่นใครเรียกว่าบราหมณะเนี่ยเขาก็จะภูมิใจ And because he's a Brahmana, he thinks I'm an intellectual, and somebody else is a Kshatriya, he's a soldier or a politician. แล้วเราเขาก็จะมีความยิงพยองแล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยฉันน่ะเป็นบราหมณะฉันเนี่ยเป็นนักเป็นระดับปัญญาชนแล้วพวกเชตเรียเขาเป็นทหารเขาเป็นแบบวีรบุรุษรัฐบุรุษ So the problem is people think like that. They think I'm a Brahmin or I'm a Kshatriya. They're not thinking about their spiritual position, that they're actually spirit souls. อันนี้เนี่ยเป็นการคิดของคนเมื่อเขาเนี่ยคิดอยู่ในระดับร่างกายเนี่ยเขาก็จะคิดว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ยแท้ที่จริงแล้วตัวเองเป็นดวงวิญญาณแต่อย่างใด So they're not Krishna conscious, and because they're not Krishna conscious, everything is a failure. นะก็คือเขาเนี่ยไม่มีกฤษณจิตสำนึกพอไม่มีกฤษณจิตสำนึกแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็คือความล้มเหลว So the Krishna consciousness movement is to try to bring people into proper consciousness, to get them all to work together and to help each other and to be happy. แต่กฤษณจิตสำนึกเนี่ยคือหมายไว้ว่าให้ผู้คนเนี่ยนำพาผู้คนเนี่ยให้มีระดับสำนึกที่ดีขึ้นแล้วก็ให้ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันหรือว่าทำงานร่วมกันได้ And just like we said, the Brahmanas giving knowledge to the Kshatriya and the Kshatriyas protecting the Brahmanas. ก็คือ
การที่พวกบราหมณะหรือพวกพราหมณ์เนี่ยไม่ให้ความปกป้องคุ้มครองกับพวกคาเชเตียและไม่ให้ความรู้กับพวกคาเชเตียและคาเชเตียไม่ให้ความคุ้มครองกับพวกบราหมณะ And the Vaishya, his job is to produce the food and to take care of the cows and to trade and buy and sell the food. แล้วก็ไวเชียเนี่ยก็หน้าที่ของเขาก็คือการทำเกษตรกรแล้วการเก็บอาหารการขายอาหาร And the Sudra's job is to work, to help all the other people. แล้วพวกซูดราเนี่ยก็คือช่วยสอนผู้อื่น Okay, so Rupa Goswami is giving evidence, and now there's another example given. This is about Lord Krishna instructing Uddhava. แล้วก็รูปโกสวามีก็ทรงอธิบายต่อไปตรงนี้นะมาจากในส่วนของคำสอนของพระคริสต์ที่สอน So Lord Krishna instructs Uddhava that if you follow the duties, the rules of the different varnas and ashrams, then you can satisfy Krishna. ตรงนี้นะท่านในบาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปฏิบัติตามคำสอนของตามกฎระเบียบเนี่ยทั้งกฎของที่พระเจ้าจัดไว้ให้เนี่ยอันนี้เนี่ยจะทำให้พระองค์เนี่ยทรงพึงพอพระทัย And when you satisfy Krishna, then everyone gets the benefit of life. Everyone will be happy, but there'll be no problems. แล้วถ้าเราเนี่ยทำให้พระเจ้าทรงพึงพอพระทัยได้เนี่ยทุกคนก็จะมีความสุขก็จะไม่มีปัญหา It's actually Krishna who's maintaining all the living entities. ความจริงเนี่ยก็คือพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้คำจุนทุกสิ่งมีชีวิตทั้งหมด So if everyone does their duty and at the same time becomes Krishna conscious, then there'll be no problem. ถ้าทุกคนเนี่ยปฏิบัติตามหน้าที่ของเขาแต่ในเวลาเดียวกันก็เป็นพระเจ้าที่สำนึกเนี่ยมันก็จะไม่เป็นปัญหา Everyone will have their basic needs and they'll be peaceful and they'll be happy. แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่ทำให้สังคมเนี่ยมีความสงบสุขแล้วก็เป็นไปได้แล้วก็อยู่ร่วมกันได้อย่างดี And you can see that if everyone has the basic needs and they're happy, then the world will become like the spiritual world. This world will become like Vaikuntha. ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความโลกนี้นะมันก็เป็นเหมือนไวกุนทะ We don't have to wait till we die to go to Vaikuntha. We can make this world Vaikuntha now. เราไม่ต้องตายก่อนแล้วก็ไปโลกไวกุนทะเราสามารถทำให้โลกที่เราอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นไวกุนทะได้ We have to follow the teachings of the Srimad Bhagavatam. เราต้องฟังคำสอนของสรีมัดภกวตัม And we have to do our duties according to our different position and varna and ashrams. เราต้องทำหน้าที่ของเราตามวานาแล้วก็อาชรัม So there's a statement where Lord Krishna says to Uddhava in the 11th canto Srimad Bhagavatam, 27th chapter, 49th verse. ก็มีข้อความคล้ายกันนี้เนี่ยที่กฤษณะเนี่ยทรงตรัสแด่อุดวะในภาค 11 ของบทที่ 27 สโลก 49 Krishna says to Uddhava, he said, "My dear Uddhava, everyone is engaged in activities. ก็บอกว่าท่านตรัสว่าอุดวะที่รักทุกคนทำกิจกรรม Some people follow the scriptures and some don't. They just do ordinary material activities." ก็บางคนเนี่ยก็บางคนปฏิบัติตามบางคนก็ไม่ปฏิบัติตามพระเวท But Krishna said it doesn't matter. He said even they do ordinary activities. If they worship me in Krishna consciousness,
then they'll become very happy. แต่ตรงนี้นายวิชาบอกว่าไม่ต้องห่วงเพราะถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยผลของกิจกรรมที่เขานำมาเนี่ยเขามาบูชาข้าเนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์สูงสุด They'll be happy in this world and in the next world also. จะทำให้พวกเขาเนี่ยมีความสุขมากโดยปริยายทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าโดยไม่ต้องสง So if everyone does Krishna conscious activities, everyone will be happy. ถ้าเกิดว่าทุกคนทำกิจกรรมที่เป็นกฤษณาจิตเนี่ยทุกคนจะมีความสุข So Prabhupada said, Krishna consciousness is so nice. There's no need to call people. We don't call people Brahman, Kshatriya, Vaishya, Sudra. We don't call people Brahmacharyas, Vanaprasanyas. บอกว่าพวกเราเนี่ยกฤษณาสำนึกเนี่ยดีมากคือเราจะไม่มานั่งเรียกผู้คนว่าบราหมณคเชตรียหรือว่าไวเชย Prabhupada said this is all external, this is material, but everyone should be devotee. บอกพิเศษบอกว่านั้นมันเป็นในส่วนของร่างกายทุกคนในคนนั้นจะเป็นสาว Just like before we do arti, we offer a prayer to Krishna. We pray that I am not a Brahmin or a Kshatriya or a Vaishya or a Sudra. And I am not a sannyasi or a vanaprastha or a grihastha or a brahmachari. But I am simply the servant of the servant of the servant of the Supreme Lord who pleases all the gopis. จะมีบทมนต์ที่พูดกันอยู่ว่าความจริงแล้วเนี่ยข้าพเจ้าเนี่ยไม่ใช่บราหมณคเชตรียไวชหรือว่าสุตราข้าพเจ้าไม่ใช่สัญญาสีกฤหัสถะวรรณปรัสตาหรือว่าบรมจารีทั้งหลายข้าพเจ้าเนี่ยเพียงแค่ปฏิบัติตามหน้าที่ที่มีอยู่ปัจจุบันแล้วข้าพเจ้ามีความปรารถนาเดียวก็คืออยากจะเป็นผู้รับใช้ของผู้รับใช้ของผู้รับใช้ของพระองค์ So when we offer arti, before offering arti, we should mention ระลึกถึงตรงนี้ that is actually Krishna consciousness, to meditate on being the servant of Krishna. อันนั้นแหละคือเป็นจิตสำนึกที่แท้จริงคือการที่เราเนี่ยขอพรให้เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า We may think, oh, I'm a brahmana, I'm offering arti. That is material. แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเราเนี่ยเป็นบราหมณะ แล้วก็เราทำอารตีเนี่ยอันนั้นเนี่ยเป็นพิธีที่เป็นวัตถุไปเลย So everyone should do whatever service he can for Krishna. ทุกคนเนี่ยควรที่จะทำหน้าที่ของตนเองเพื่อพระเจ้า And he should offer the result of his activities to Krishna. แล้วเขาก็ควรจะให้ผลของงานของเขาเนี่ยกับพระเจ้า So when we work for Krishna, then everybody will be happy and peaceful. เมื่อเราทำงานเพื่อพระเจ้าเนี่ยทุกคนจะมีความสุขแล้วก็มีความสงบ So then, just to finish the chapter, there's one more quotation from the Narada Pancharatra. ก่อนที่เราจะจบเนี่ยมีอ้างอิงจากอีกที่หนึ่งชื่อว่านาราดาพันชรัตรา Describes the regulative principles of devotional service. ได้อธิบายถึงหลักธรรมแห่งการอุทิศตนเสียสละรับใช้ไว้ดังนี้ So in that book it says, any activities which are in the scriptures and which are done for the satisfaction of the Supreme Lord, then they're accepted by the teachers as the regulative principles of devotional service. กิจกรรมใดที่คัมภีร์ที่เปิดเผยอนุญาตและมีเป้าหมายเพื่อให้องค์พระควานทรง
พอพระทัยครูผู้สอนซึ่งเป็นนักบุญจะยอมรับว่าเป็นหลักธรรมแห่งการอุทิศตนเสียสละ So if we're very regular, means every day, if we do our service for Krishna under the direction of the spiritual teacher, then gradually we'll come to the platform of serving Krishna in pure love of God. บอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถปฏิบัติตามคำสอนที่พระอาจารย์ได้แนะนำไว้ให้เราเนี่ยเวลาเราได้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอภายใต้คำแนะนำของพระอาจารย์เนี่ยเราจะค่อยๆพัฒนามาถึงระดับแห่งการรับใช้ของพระควานด้วยใจรักที่บริสุทธิ์ได้ So the goal of life is to develop love of God. จุดมุ่งหมายของชีวิตก็คือการพัฒนาความรักต่อพระควาน And anyone can develop love of God. It doesn't matter if you're a Brahmana or a Sudra. Everyone can develop love for God. และทุกคนเนี่ยสามารถพัฒนาความรักต่อพระควานได้ไม่ว่าเราจะเป็นบุคคลในวรรณะไหนนะคะ There are many stories about sometimes the Brahmana becomes very proud. และมีเรื่องราวอยู่เยอะแยะมากมายบางครั้งเนี่ยพวกพราหมณ์เนี่ยมีความยินยโสมาก Just like we tell the story about the cobbler and the Brahmana. เหมือนกับที่เราเนี่ยได้เล่าเรื่องราวของบุคคลที่เป็นพราหมณ์กับบุคคลที่เป็นคนภายนอก So to be a cobbler, to be touching people's shoes and repairing people's shoes is considered a very low profession, very, not very high position in society. การที่เป็นคนที่มีหน้าที่ในการที่ล้างรองเท้าทำความสะอาดรองเท้าเนี่ยสำหรับบุคคลนั้นเนี่ยได้รับตำแหน่งสูงส่งอะไรมากมายทางสังคม And the Brahmana, somebody's a Brahmana, they're the head, so they're thinking here that they're the best person in the society, they're the top of the society. แล้วก็พวกบราหมณะเนี่ยเขาจะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่ในเป็นระดับสูงสุดของสังคม So it happened that one time Narada Muni was going to go to the spiritual world to see Lord Narayan. And so when the Brahmana heard, then he said to Narada Muni, he said, "Oh, when you go there, ask Lord Narayan, am I coming back to the spiritual world next life?" บอกว่าถ้าเกิดว่านารามุนีเนี่ยก็เดินผ่านมาพอดีแล้วก็คนที่เขาทำความสะอาดอยู่เนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าท่านไปหาพระเจ้านะถามให้หน่อยได้ไหมว่าข้าเนี่ยจะได้กลับไปหาพระองค์เมื่อไหร่ So the cobbler, somehow the cobbler also heard that Narada Muni was going to the spiritual world. And the cobbler also was a nice devotee. And the cobbler asked Narada Muni, "Oh, please ask Lord Narayan, how many births will I have to take before I can come back to the spiritual world?" แล้วก็พอนารามุนีเดินผ่านคนที่เขาทำความสะอาดรองเท้าเนี่ยเขาก็ถามกับนารามุนีว่าฝากถามพระเจ้าหน่อยสิว่าเหลืออีกกี่ชาติเนี่ยที่ข้าจะได้กลับไปหาพระองค์ So the Brahmana laughed. He thought, "Oh, you cobbler, how will you go back to the spiritual world?" แล้วก็พราหมณ์เนี่ยบราหมณะเนี่ยที่อยู่ข้างหน้าก็หัวล้อใส่คนที่ทำความสะอาดรองเท้าแล้วก็บอกว่าโอ้เธอเนี่ยเป็นแค่คนทำความสะอาดรองเท้าฟังไปเถิดเมื่อไรเธอจะได้ไปหาพระเจ้า First you should become a Brahmana, and then when you're a Brahmana, then you can go back to the spiritual world. บอกว่าอันดับแรกเนี่ยเธอควรที่จะฝึกปฏิบัติตนเป็นบราหมณะเสียก่อนแล้วก็ค่อยคิดว่าตัวเองเนี่ยจะกลับไปที่โลกทิพย์ So Narada Muni said, "Okay, I will ask him when I go there."
So Narada Muni went to Vaikuntha and he met Lord Narayan. แล้วก็ท่านก็ยอมรับก็โอเคเดี๋ยวข้าไปถึงที่นั่นละจะทำให้แล้วก็นารมุนีก็ไปที่ไวกุนทแล้วก็เจอกับพระนารายณ์ And so Lord Narada Muni said to Lord Narayan, I met your two devotees. There's a Brahmana and a cobbler. And Lord Narayan said, oh, yes, I know those two. And Narada Muni was a little surprised. He thought, oh, Lord Narayan, he knows these two devotees. แล้วก็ท่านก็ไปเจอพระนารายณ์แล้วท่านก็จะบอกว่าพอดีว่าผมเนี่ยได้เจอกับสาวกสองทัพของท่านคนหนึ่งเป็นพราหมณ์คนหนึ่งเป็นคนขัดรองเท้าใครแล้วพระนารายณ์ตอบว่าอ๋อฉันรู้จักสาวกสองคนนั้น So Narada Muni asked Lord Narayan, he said, they both want to know when they're coming, how many more births they'll have to take before they come back to the spiritual world. แต่เสด็จนี้เขาก็ถามว่าแล้วเขาเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการที่พวกเขาเนี่ยจะได้มาที่โลกทิพย์ So Lord Narayan said, well, he said, that Brahmana, he will have to take birth many times before he will come back to the spiritual world. แล้วพระนารายณ์ก็ตอบไปว่าตอบกับนารมุนีไปว่าโอ้ท่านพราหมณ์ท่านนั้นนะยังต้องเกิดอีกหลายชาติกว่าเขาจะได้มาที่โลกทิพย์ And he said, the cobbler, he's coming back to Godhead in the very next birth. ก็บอกว่าแต่ว่าคนขัดรองเท้าเนี่ยกำลังจะมาหาในชาติหน้า So Narada Muni came back to earth and he went to see the Brahmana. And the Brahmana said, oh, Narada Muni, you've come back from the spiritual world. Did you meet Lord Narayan? แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคนขัดรองเท้าก็เจอกับนารมุนีแล้วก็บอกว่าอ๋อเธอไปโลกทิพย์มาแล้วยังได้เจอกับพระนารายณ์ไหม And Narada Muni said, yes, I did, I met him. And the Brahmana said, well, did Lord Narayan know me? Am I coming back to Godhead in the next birth? แล้วก็ถามว่าแล้วเป็นไงบ้างข้าเนี่ยจะได้กลับไปหาพระเจ้าในชาติหน้าไหมพราหมณ์ก็ถาม But Narada Muni said, no, he said, Lord Narayan said, you're not coming back. You have to take birth many times before you will come back to Godhead. แล้วก็นารมุนีก็บอกตามความจริงบอกกับพราหมณ์นั้นว่าท่านบอกว่าท่านพราหมณ์ยังต้องเกิดอีกหลายชาตินะก็จะได้กลับไปหาพระเจ้า So the Brahmana became angry when he heard this. He said, what? He said, I'm a Brahmana. I should go back in the next life. เสด็จในพราหมณ์เนี่ยก็โมโหพอได้ยินเช่นนี้บอกโอ้ยทำไมล่ะฉันเนี่ยเป็นพราหมณ์นะฉันจะต้องได้เกิดฉันจะต้องได้ไปหาพระเจ้าชาติหน้า And he said to the Brahmana, he said to Narada Muni, the Brahmana said to Narada Muni, if you really saw Lord Narayan, what was he doing there when you saw him? แล้วก็บอกว่าแล้วไหนทำไมเธอพูดอย่างนี้เลยไม่อยากจะเชื่อเลยไหนเธอลองบอกมาสิตอนที่ท่านเนี่ยไปเจอพระนารายณ์เห็นว่าพระนารายณ์ทำอะไรอยู่ So Lord Narayan had already told Narada Muni, he said, when you meet them, you tell them that I was threading an elephant through the eye of a needle. ท่านก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาถามเช่นนั้นเนี่ยให้บอกเขาไปว่าฉันเนี่ยข้าเนี่ยกำลังที่จะใส่หางของช้างเนี่ยไปในได้ไปในเข็ม And so when the Brahmana heard that Lord Narayan was threading an elephant through the eye of a needle, he thought, oh, this ridiculous nonsense. He said, now I know you didn't go to Vaikuntha, you didn't really meet Lord Narayan. พอพระบรามณะได้ยินเช่นนั้นเนี่ยบรามณะก็บอกว่าเธอพูดอะไรของเธอเนี่ยอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วมันไร้สาระ
ไม่จริงละเธอเนี่ยไม่ได้ไปหาพระนารายณ์มาแน่เลยเธอมั่ว And he said to Narada Muni, don't waste my time. Get away from here. Leave me alone. แต่นายก็บอกนามุนีว่าอย่ามาเสียเวลาตรงนี้อย่ามาทำให้ฉันเสียเวลาเลยไปเลยเธอออกไป And then he went to see the cobbler. And the cobbler is very happy to see Narada Muni. And he asked Narada Muni, how is Lord Narayan? How is everything? แล้วหลังจากนั้นนารมุนีเนี่ยก็ไปหาผู้ชายที่ทำความสะอาดรองเท้าแล้วว่าถามนารมุนีเป็นไงบ้างสบายดีไหมทุกอย่างเป็นยังไง And then the cobbler asked, what did Lord Narayan say? How many more births have I got to take before I will go back to Godhead? And Narada Muni told him, oh, Lord Narayan said, very next birth you're going back to Godhead. แล้วก็พอเขาถามเช่นนั้นเนี่ยนารมุนีก็เลยตอบว่าพระนารายณ์เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวชาติหน้าเธอจะได้กลับไปหาพระเจ้าแล้วนะ So when the cobbler heard this, he said, oh, Lord Narayan is so merciful. He's so kind. แล้วพอคนขัดรองเท้าเขาได้ยินเช่นนั้นเขาก็บอกโอ้พระนารายณ์เนี่ยทรงใจดีเหลือเกิน So then the cobbler asked Narada Muni, please tell me, what was Lord Narayan doing when you saw him in the spiritual world? And Narada Muni said, oh, he was threading an elephant through the eye of a needle. เสร็จทีนี้เขาก็ถามเหมือนกันว่าแล้วตอนที่ท่านไปเจอพระนารายณ์เนี่ยพระนารายณ์ทำอะไรอยู่นารมุนีก็ตอบว่าอ๋อพระนารายณ์เนี่ยกำลังใช้ช้างเนี่ยลอดเข็มอยู่ So when the Brahmana heard this, he said, oh, how wonderful Lord Narayan is. พอคนขัดรองเท้าได้ยินอันนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้พระนารายณ์เนี่ยสุดยอดมาก So Narada Muni was surprised. He said, are you not surprised that Lord Narayan could do this? แล้วก็บอกพระเจ้าทรงอัศจรรย์เหลือเกินทำได้หลายสิ่งหลายอย่างแต่ก็ถามนารมุนีว่าโอ้เธอไม่รู้สึกแปลกใจแล้วกับลีลาอันมหัศจรรย์ของเรา But the cobbler said, no. He said, why? He said, look, he said, see that banyan tree? He said, the banyan tree, huge banyan tree, it came from one tiny seed. เสด็จนารมุนีก็ถามเขาว่าโอ้เธอไม่แปลกใจกับการกระทำอย่างนี้ของพระเจ้าหรอแต่ทีนี้คนขัดรองเท้าบอกว่าไม่หรอกเธอดูสิเธอดูต้นไม้นั้นเขาก็เห็นต้นไทรอยู่ข้างๆเขาบอกว่าเธอดูต้นนี้สิก็อันนี้เนี่ยต้นไม้เนี่ยมีเมล็ดพันธุ์ที่เล็กนิดเดียวจากเมล็ดพันธุ์ที่เล็กขนาดนั้นกลายเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ขนาดนี้ได้ And that one tree is producing many seeds, and each of the seeds, they can produce a big tree. เพราะว่าจากต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยสามารถทำให้ได้ผลผลิตเยอะมากแต่จากที่ผลผลิตที่ได้จากต้นไม้นั้นเองสามารถผลิตได้หลายเมล็ด So Lord Narayan is so wonderful. He can do so many wonderful things. แต่ว่าพระนารายณ์ทรงมหัศจรรย์มากและทรงทำสิ่งมหัศจรรย์ได้หลายอย่าง So the Brahmana could understand how Lord Krishna has inconceivable energies. แล้วก็นารมุนีก็เลยเข้าใจได้แล้วว่าคนขัดรองเท้าเนี่ยเข้าใจพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง But the Brahmana, he couldn't. The Brahmana is not going back to Godhead, but the cobbler is going back to God. บราหมณะเนี่ยไม่ได้กลับไปหาพระเจ้าแต่ว่าคนขัดรองเท้าเนี่ยได้กลับไปหาพระเจ้า Okay, we'll stop now. โอเคเราจบคำอธิบายเพียงแค่นี้ใครมีคำถาม Yuvati Sachi has a question. Yuvati Sachi, I cannot hear you. Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada.
Maharaj, in 1 hour lectures, Nectar of Devotion lectures, we told about the mood in which one should enter the holy dham. And in this regard, in what mood should we leave the material world?ด้วยอารมณ์ไหนที่เราควรที่จะออกจากโลกวัตถุนี้นี่คือคำถามของเรา Well, when you leave the material world, you should think you're leaving for your real home. You're going back home, back to the spiritual world. เรากำลังจะทิ้งโลกวัตถุนี้เนี่ยให้เราคิดว่าเรากำลังจะไปกลับบ้านกลับไปหาพระเจ้า Just like if someone is put into prison, and so they have to stay in prison for some time, but then when they get out of prison, it's a great relief to get out of the prison. They don't want to go back in the prison. พอเวลาคนได้ออกจากคุกเนี่ยเขาจะมีความสุขมากที่เขาได้ออกมาแต่เขาจะไม่อยากไปในคุกอีก So the same way, we leave the material world. You can think of the material world like a prison house. So we feel very glad to get away from it. เราให้เราคิดว่าเราอยู่ในโลกตรงนี้เนี่ยมันคุกแต่เวลาที่เราออกไปจากโลกนี้เนี่ยก็คือความสุข But there are other devotees, different devotees may see no difference between the material world and the spiritual world. They may see everywhere there is Krishna. แต่บางคนเนี่ยอาจจะมีสาวบางคนที่ไม่เห็นความแตกต่างระหว่างโลกทิพย์กับโลกวัตถุเขาจะคิดว่าทุกที่เนี่ยมีกฤษณา Just like Prabhupada went to he was in America, but he said, I'm always in Vrindavan because I'm always thinking of Krishna. มันจะเซลล์การที่อเมริกาแล้วก็บอกว่าข้าเนี่ยอยู่วินดาวันตลอดเพราะว่าข้าเนี่ยระลึกถึงกฤษณาอยู่ And it is also said, if one takes the shelter of the Supreme Lord, there's no difference between heaven and hell and liberation. แล้วก็ได้บอกไว้ด้วยว่าสำหรับบุคคลที่รับเอาองค์พระว่ามาเป็นที่พึ่งแล้วเนี่ยมันจะไม่มีอะไรแตกต่างสำหรับเขาไม่ว่าจะโลกมนุษย์สวรรค์หรือนรก Everywhere he sees the opportunity to do devotional service. He sees everything as Krishna's energy, and everywhere there's opportunity to do service for Krishna. เพราะว่าเขาจะเห็นทุกที่เขาจะเห็นโอกาสในการรับใช้พระเจ้าเนี่ยมันมีอยู่ที่ Okay? Okay, thank you very much, Guru Maharaj. It's clear now. All right. Shaya has a question. Hare Krishna, Guru Maharaj. Dhanyavad pranam. Please accept my humble obeisance for glory to Srila Prabhupada. อาจารย์นะคะแปลให้พี่หน่อยนะคะคำถามของพี่อะค่ะเป็นเรื่องราวลีลาที่ตอนที่ดราวปฏิอะค่ะโดนหมิ่นเกียรติโดยการดึงสารีอะค่ะคือเราเหมือนว่าเคยฟังว่าเหตุการณ์นี้ต้องเป็นกฤษณาเท่านั้นที่จะมาช่วยแต่พี่เกิดความสงสัยเพิ่มเติมเหมือนกับว่าตอนนั้นนะนางมีสามี5 คนแล้วก็สามี5 คนนะไม่สามารถช่วยนางได้เลยอะถือว่าสามีทั้ง5 คนของนางเหมือนกับว่าได้ทำเขาเรียกว่าอะไรผิดคำสัญญาที่ไม่สามารถปกป้องภรรยาได้หรือเปล่าแล้วก็เพิ่มเติมว่าแล้วทำไมถึงต้องเป็นคือถามอีกทีอะค่ะว่าทำไมถึงต้องเป็นกฤษณาที่มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณค่ะอะไรกันชื่อ Her question is regarding the lila of protecting giving Draupadi a sari when Dusasan attacked her like that. So when her husband, in the presence of her husband, and they cannot protect her, is that mean that they break the wall of protecting their wife? And why it have to be Krishna to help her? They had already lost her in the gambling match. เพราะว่าในตอนเล่นการพนันเขาได้แพ้การพนันจนเขาเนี่ย
แต่แพ้พนันเมียคือเอาเมียเป็นพนันด้วยจนเขาแพ้เสียเมียไปแล้วจริง They, because they were Kshatriyas and they were challenged to gamble, and they cannot refuse. And so then they were gambling different things. Then it came to the point you can gamble your wife. And so they gambled their wife and they lost their wife. So after they lost their wife, they cannot protect her. เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นกษัตริย์แล้วเขาก็โดนท้าให้เล่นการพนันแล้วเขาท้าให้เล่นการพนันแล้วกษัตริย์เนี่ยจะไม่สามารถที่จะปฏิเสธคำท้าได้แล้วก็เขาก็ในการพนันเขาก็ท้าให้เอาภรรยาเนี่ยมาพนันด้วยพอภรรยามาพนันเนี่ยเขาก็แพ้การพนันก็แพ้เท่ากับสูญเสียภรรยาไป They wanted to go to protect her, but Maharaj Yudhisthira stopped them because Maharaj Yudhisthira is the personification of religion, and according to religious codes, they'd already lost their wife in the gambling match, so they had no right to protect her. แต่ความจริงเนี่ยเขาก็จะแบบว่าทนกันไม่ไหวจนจะออกไปช่วยโดยปกติแล้วแต่ว่าเนื่องจากแต่ว่ามหาราชยูดิสตีเนี่ยหยุดพวกเขาไว้เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นตัวแทนของศาสนาเป็นตัวแทนของแบบว่าหลักธรรมเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าตามหลักธรรมแล้วเนี่ยเราได้แพ้พนันภรรยาของเราไปแล้วนั่นก็หมายความว่าเราได้เสียนางไปแล้ว But when they saw how they were treating Draupadi, at that time Bhima made vows that he would get revenge for what they had done to Draupadi. แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็บีมาเนี่ยก็ด้วยความโกรธเนี่ยก็เลยทำแบบว่าถือสัตย์ปฏิญาณว่าจะแก้แค้นให้โดปติเนี่ยอย่างไร Duryodhan had told Draupadi, come and sit on my lap, you can sit on my thigh, you're just right to sit here on my thigh. So Bhima became very angry, he said, I will break that thigh. แล้วก็เดือนนั้นก็จะบอกว่ามาสีโดปติมานั่งบนตักของข้าเพราะเธอเนี่ยเหมาะในการนั่งตักของข้ามากแต่ทีนี้ด้วยความโกรธและโมโหเนี่ยบีมาก็บอกว่าเดี๋ยวข้านี่แหละจะทำลายตักนั้น So it happened at the end of the battle of Kurukshetra, Bhima fought with Duryodhan and he broke that thigh of Duryodhan. แล้วก็ตอนหลังเนี่ยก็คือบีมาเนี่ยก็ไปต่อสู้กับดุริยดนแล้วก็สุดท้ายก็หักตักนั้นของเขาจริง And then there was this one man, Dushasan, he untied the hair of Draupadi. ๆแล้วก็มีครั้งหนึ่งเนี่ยดูซาสันเนี่ยก็กระชากผมของโดปติ So that was a great offense to touch a woman's hair and to untie it. And Draupadi vowed that she would not tie her hair again until she got the blood from that person to wash her hair. แต่ตอนนี้โดปติก็รู้สึกไม่พอใจอย่างแรงอย่างมากแล้วก็บอกว่าข้าเนี่ยจะไม่มีวันที่จะปล่อยผมนะจะไม่มีวันที่จะมัดผมถ้าเกิดว่าไม่มีอกจากเลือดของดุซาสันเนี่ยมาล้าง So during the battle of Kurukshetra, Bhima killed that man and he ripped out his heart and he brought the blood to Draupadi and she put it on her hair and then she tied her hair again. แล้วก็ในสงครามเนี่ยก็บีมาก็ได้สังหารคนนั้นดูซาสันจริงๆแล้วก็เอาเลือดอกของเขาเนี่ยมาให้โดปติสระผม So they took revenge for the treatment of Draupadi. มีการแก้แค้นให้สำหรับการกระทำพฤติกรรมแบบนั้นที่มีต่อโดปติ Actually, it's a wonderful pastime because the way they were treating Draupadi was so bad, but it shows that Draupadi was so surrendered to Krishna that Krishna protected her. อันนี้นะเป็นลีลาที่ทำให้เราเข้าใจว่า
พวกเขาเนี่ยมีการกระทำต่อดวงปฏิที่ไม่ดีมากๆแต่ว่าดวงปฏิเนี่ยขอความช่วยเหลือจากกฤษณะและกฤษณะก็ให้การปกป้องคุ้มครองกับเรา So Krishna takes care, he protects his devotees. กฤษณะทรงดูแลรักษาปกป้องของเราสาวกของเรา Even you have 5 husbands like the Pandavas, they may not be able to protect you. But if you take shelter of Krishna, Krishna can protect you. ถึงแม้เราจะมีสามี5 คนแบบพันดาวก็จะปกป้องคุ้มครองเราไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีการดูแลของกฤษณะ Okay? Yes, Guru Maharaj. I have some question more. อาจารย์นะคะแปลให้หน่อยค่ะคือเหตุการณ์นี้เป็นเพราะเหมือนว่าเราปานดาวาเนี่ยตกอยู่ในมายาหรือเปล่าคะมันก็เลยเหมือนเกิดลีลานี้ขึ้นมาทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะปกป้องภรรยาได้เพราะว่าเสียพนันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจไหม Her question is because they are influenced by Maya, that's why they can't protect their wife like that? Well, I explained to you everything. I told you Maharaj Yudhisthira wouldn't let them go to protect her. ไม่ใช่ตกอยู่ในมายาค่ะแต่ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เขาแพ้พนันแล้วเขาก็เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยสามีได้เนื่องจากว่ามหาราชยูดิสธีเนี่ยห้ามไว้ว่าตามหลักธรรมแล้วเนี่ยถ้าแพ้พนันแล้วก็คือแพ้เลยยังไงเราก็ต้องรับพนันไว้อีกคุณมหาราชได้อธิบายไปแล้ว I would prefer you ask questions about what we talk about in the class. You bring up a whole nother topic which we never even touched in the class. คุณมหาราชอยากจะแนะนำให้ถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เราพูดคุยกันไปในคลาสไม่อยากให้ถามจากนอกเรื่องจากในคลาส Okay, Guru Maharaj, I understand. Thank you for your explanation. Hare Krishna. Hare Krishna. Vaishnavivani? Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisance. All glories to Srila Prabhupada. So, in this class, Rupa Goswami says the regulative principles apply to all the 4 varnas. Even the Kshatriyas and Sudras, all of them have to follow the regulative principles. Because sometimes they say, like, we are Kshatriyas, we don't have to follow the need for regulative principles. Is it correct, Guru Maharaj? Yes. But sometimes we say we don't have to follow regulative principles. Yeah, because they are Kshatriyas, they are allowed to eat meat or Sudras. They don't have to follow like the 4 regulative principles. It's not their... Well, if they're devotees, they will follow. Just like there's people like Rantidev. Rantidev was a Kshatriya, but he didn't eat meat. He was always vegetarian. Yeah. So it will vary. It will vary. Yeah. Mm-hmm. There are Kshatriyas who are very strict, who don't eat meat, even though they're Kshatriyas. Okay, Guru Maharaj, a bit confused now. But they, according to their varna, they are sometimes given the permission to, not like the Brahmanas, to give up the regulative principles. Well, if they do, then they have to suffer karma for it. For it, yeah. Okay, yeah. Okay, yeah, Guru Maharaj. I get it, yeah. And one more thing, they are telling here the Brahmanas are coming out of the head of the Supreme Lord. It's just an imaginary version, right, Guru Maharaj? This Well, universal. The Brahmanas represent the head of the social body, just like the brain. The Brahmanas are meant to guide people. They have the intelligence, so they're meant to guide people for material and spiritual benefit. Okay. The brain is in the head. So the Brahmana is coming from the head. It's like the brain of the body. Okay, Guru Maharaj, yeah.
Sometimes in another place, Prabhupada said Brahmanas are like the heart. I was reading Srimad Bhagavatam. Prabhupada said the Brahmanas are the heart and the Kshatriyas are the body. But generally, as it said here, the Brahmanas come out of the head because they have the brain, they have the intelligence. They're meant to guide the people. Okay, yeah. Yes, Guru Maharaj. It's very clear now. Okay. Thank you, Guru Maharaj. And then Sri Devi Gaurangi. Sri Devi Gaurangi has a question. Unmute myself. Yeah, already. I'm unable to unmute myself. Hare Krishna, Guru Maharaj. Please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Just now, Guru Maharaj in the class, and as you usually say, you're supposed to offer the results of our activities to Krishna. But usually when somebody falls critically ill, the devotees usually say, may the results of today's chanting go to the person who is sick or very critically ill. So may I have clarification, Guru Maharaj, on this? Well, that's the mercy of a devotee. If they want to give the results of their chanting to somebody else, in their heart they can pray like that. They can ask that their chanting can go for the benefit of some other soul. That's the compassion of a devotee, that they care about others and they're willing to sacrifice the results of their own service for the benefit of others. Okay. So it is correct to pray like that when somebody is ill, Guru Maharaj. We can pray like that. We can say like that. Yeah, you can do it. Yeah. Thank you, Guru Maharaj. Okay. Okay, any questions in the Chinese chat there? Nothing from Chinese devotee, Guru Maharaj. Hare Krishna， 有问题。有问题啊？对，Guru Maharaj，是这样的，就是今天我们讲到了，就是我们在履行在不同的那个 Varnashrama 制度当中履行自己的职责，然后保持 Krishna 知觉，那么就能过上平和快乐的生活，把这个我们现在这个世界变成这个灵性的居所Vaikuntha。那么就我有一个奉献者，他就问了，那如果是这样的话，我们还有必要回到灵性世界吗？我们还需要有这样的愿望吗？我们在这个物质世界不已经是在为Vaikuntha的这样一个状态当中了吗？ So the question is, we were talking that if you do your duty and follow the principles and in Krishna consciousness, then the world will become like Vaikuntha. Right? So the question is that we don't need to go back to Godhead. If this world becomes like Vaikuntha, then there's no need to go back to Godhead, is there? Or do we still have to think about going back to Godhead at the end of life? คำถามก็คือถามว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้โลกนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับไวกุนชาได้ถ้าทุกคนทำงานร่วมกันแล้วก็สถานการณ์ทุกอย่างมันดีแล้วก็เป็นเหมือนไวกุนชาเราก็ไม่ต้องคิดที่จะกลับไปที่ไวกุนชาแล้วหรอก Well, devotees, they may not desire to go back to Godhead. They simply desire Krishna's service. Lord Chaitanya Mahaprabhu in the Shikshastikam, he said, all I want is devotional service, birth after birth. I don't care about going back to Godhead. I don't care about liberation. I just simply want devotional service. So that is the mood of the pure devotees. They simply want devotional service. And wherever you are, if you're engaged in devotional service, then that is Vaikuntha. เหมือนกับที่ความจริงแล้วในการเริ่มต้นเสษารับใช้ที่บริสุทธิ์หรือว่าสำหรับสาวกจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาจะอยู่ที่ไหนก็ได้แต่ว่าเขาจะขอให้ได้ทำกิจกรรมที่เชื่อมกฤษณาได้ทำการรับใช้กฤษณาแล้วที่ไหนที่เขาได้มีการรับใช้กฤษณาที่นั่นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับไวกุนจา
And if Krishna wants to take us back to Godhead, he will arrange it. แต่ถ้าเกิดว่าคริชนาอยากจะพาเรากลับไปที่ไวกุนทะเนี่ยแต่คริชนาก็จะจัดการให้เรา Our devotee will go wherever Krishna wants him. Wherever Krishna wants that devotee to go for service, the devotee is ready to go. แต่ว่าสาวกเนี่ยจะมีความพร้อมในการที่จะไปไหนก็ได้ที่คริชนาอยากจะให้ตนเองไป So devotees just simply depend on Krishna. Wherever Krishna puts us, we're going to serve Krishna. เราจะมีความพร้อมอยู่เสมอไม่ว่าคริชนาจะให้เราอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เราก็จะมีความยินดีในการที่ไปอยู่ที่นั่น Yeah, we said there's no difference between heaven and hell and liberation. It's all the same for a devotee. อย่างที่เราได้บอกไปแล้วว่ามันไม่มีความแตกต่างระหว่างโลกมนุษย์โลกสวรรค์หรือว่านรกสำหรับสาวกหรือดวงวิญญาณผู้ปฏิบัติ He just wants to serve Krishna. สิ่งที่เขาจะต้องการอย่างเดียวก็คือแก้ได้รับใช้ Okay? 好的，谢谢 Guru Maharaj。我上节课还有2个相关的问题，您是可以吗？ Okay. 可以哈，那好的，就是上节课我们讲到了关于这个Sadhana Bhakti，它的分为这个Vaidhi Bhakti 和 Raganuga Bhakti。那么如果就是在这个Vaidhi Bhakti 当中，的奉献者是对咕噜的训示应该是唯命是从的。那么如果我们对咕噜的训示没有完全的信心，还有一些质疑或者还有一些犹豫，那么这个情况是处在什么样一个阶段呢？ So she's asking that somebody may be doing devotional service and they may not have so much faith in the order of the spiritual master, and they have some doubt about the orders of the spiritual master. And so what position are they in? Is that pure devotional? Can that be pure devotional service? เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะปฏิบัติการวิจารณ์ศึกษารับใช้แต่ไม่ค่อยมีความศรัทธาต่อคำสั่งของพระอาจารย์มากนะและสิ่งที่เขาทำตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการวิจารณ์ศึกษารับใช้ไหม Well, they have to have faith in the spiritual master. That's very important. If they don't have the faith in the spiritual master, then they cannot be doing pure devotional service. สิ่งสำคัญก็คือเขาจะต้องมีความศรัทธาต่อพระอาจารย์ทิพย์ซะก่อนไม่งั้นนะเขาก็จะทำการวิจารณ์ศึกษารับใช้ไม่ได้ If they don't have faith in the spiritual master, then they're not really qualified to be disciple. ถ้าไม่มีความศรัทธาต่อพระอาจารย์เนี่ยก็แปลว่าไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นลูกศิษย์ And so it's important for people, before they become a disciple, they must have faith in the instructions of the teacher. เพราะว่าถ้าเกิดว่าในการเป็นลูกศิษย์ที่ดีเนี่ยคือการที่มีความศรัทธาต่อคำสั่งของพระอาจารย์ And that's why before people get initiation, they have to follow strictly for about 1 year before they get the initiation. เพราะฉะนั้นแล้วจึงแนะนำให้ผู้คนปฏิบัติอย่างเคร่งครัด1 ปีก่อนที่เขาจะรับการอุปสมบท And they have to hear regularly from the spiritual teacher. And then they have to inquire from him. เขาเนี่ยจะต้องมีความตั้งใจในการฟังจากพระอาจารย์แล้วก็ต้องถามคำถามจากท่าน And they should inquire about the subject matter which the spiritual teacher is explaining. แล้วเขาจะต้องถามเกี่ยวกับข้อความที่พระอาจารย์เนี่ยกำลังสอนอยู่ So it's important the relationship between the spiritual teacher and the disciple.
There has to be that confidence, that trust between both the teacher trusts the student and the student trusts the teacher. มันจะต้องมีความสัมพันธ์ในแบบว่าเชื่อใจซึ่งกันและกันพระอาจารย์ต้องสามารถเชื่อใจลูกศิษย์ได้แต่ลูกศิษย์ก็ต้องเชื่อใจพระอาจารย์ด้วยเช่นกัน So when there's that trust, then the teacher and the student, they can have very nice relationship. เราบอกว่าความเชื่อใจเนี่ยถ้ามีซึ่งกันและกันตอนนั้นเป็นตอนที่ทั้งคู่สามารถเป็นความสัมพันธ์ที่ดี But if there are doubts, there's doubts, or you don't have the person doesn't have the trust, they don't feel the faith so much in it, then it's not a good relationship. แต่เราบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่มีความศรัทธามีแต่ความสงสัยความข้องใจไม่มีความเชื่อใจอย่างนี้ก็จะเป็นแบบว่ามันก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ดี Yeah? Is there Hayo Bedawenti Sati? 是的，是的，谢谢顾队的解答。还有2个问题。李丽平马的提问，一位奉献者需要净化多长时间才能达到自发的这种妨碍阶段？就是让我给解答。How long does it take someone to come to the position of spontaneous or raganuga bhakti? จะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เพื่อให้บุคคลเนี่ยมาถึงระดับ Raganuga Bhakti? Well, it's going to depend on the person. Somebody may have been a devotee in their previous lives. So if you've already been practicing devotional service in your previous life, then maybe you can come quicker to Raganuga Bhakti. ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยได้ทำการวิตนเสียสละใช้เนี่ยในชาติที่แล้วมาเท่าไหร่แล้วถ้าเราทำมาเยอะแล้วเนี่ยชาตินี้เราก็ทำต่ออีกนิดนึงเราก็จะได้ But if we are beginning bhakti in this lifetime, then it will take some time. It's not an easy thing. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยังไม่ได้มีมากเลยอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้เป็นการง่ายขนาดนั้นมันก็ต้องใช้เวลา But even we're doing Vaidhi sadhana bhakti, you can still be the pure devotee. แต่ว่าถึงแม้เนี่ยเราทำ sadhana bhakti เนี่ยเราก็สามารถเป็นสาวกที่บริสุทธิ์ได้ There are pure devotees also who do Vaidhi bhakti. They're great devotees. Don't think that you have to become a Raganuga devotee. It's not necessary. เราเป็น Vaidhi bhakti แล้วก็เป็นสาวผู้บริสุทธิ์เนี่ยก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเป็น Raganuga bhakti แล้วจะเป็นสาวผู้บริสุทธิ์ทั้งหมด But generally it takes a long time to come to that position. แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะใช้เวลานานเหมือนกันจะมาถึงระดับนั้นได้ And you have to be guided. You have to be recognized by other devotees that they will agree that yes, all right, you're qualified, now you can do that Raganuga bhakti. เราจะต้องมีคุณสมบัติมากพอจนได้รับคำอนุญาตบอกว่าโอเคจากนี้คุณทำRaganuga bhaktiได้ Okay, Hayo Yigawenti Sati. Oh, Sati? Yeah, OK. 最后一个问题，拉沙玛伊拉克什米马达吉问：顶拜咕噜的莲花族认识到自己的灵性职责之后，还要在意自己的物质职责吗？ When we understand our spiritual duty, do we still have our material duties? ถ้าเราเข้าใจถึงหน้าที่ส่วนทิพย์ของเราแล้วเรายังมีหน้าที่ทางวัตถุอยู่หรือเปล่า Yes, you do. Just like Chaitanya Mahaprabhu,
You know, he had his material duty as a sannyasi, but at the same time he was in his spiritual duty as in the mood of the gopis. And so we have both material and spiritual duties. We don't give up material duties just to go on the spiritual. เรามีหน้าที่ทางทิพย์เนี่ยเรามีหน้าที่ทางวัตถุด้วยกันด้วยเหมือนกันที่เราจะต้องทำควบคู่ Okay. Yeah, we're finished here now, Archana. โอเคคุณนะ Okay, thanks Archana, and thanks evening. Thank you very much. Srila Prabhupada ki jai. Jai Guru Maharaj ki jai. Gaur Bhaktivinoda ki jai.